croeso nôl i Rheilffordd Cwm Rheidol, neu be oedd arfer bod yn Rheilffordd Cwm Rheidol yn fan hyn. Dyn ni wedi edrych ar y stesiwn gwreiddiol o 1912, dyn ni edrych ar linellau'r harbwr, oedd yn mynd o fan hyn lawr i harbwr Aberystwyth o dan Bontrefechan. Be ni'n mynd i wneud heddi yw dilyn cwrs gwreiddiol lein o'r stesiwn gwreiddiol rownd tu cefn y dre i lle mae'r Cledrau'n dal i fod. Y darn cyntaf bysa teithwyr wedi gweld ar ôl byrdio'i trenau o 1912 i 1968. Dyn ni nawr yn sefyll wrth wddwf yr orsaf fel petai neu'r pwynt ucha. Fan hyn oedd y brif lein yn dechrau, tuag at Pontrefynach, ac y tu ôl i fi, rownd i'r dde oedd y stesiwn ei hun, a wedyn rownd i'r chwith oedd y siediau injan a lein yr harbwr. Felly, ffordd un oedd y trenau mynd tuag at Pontrefynach. Y gwaith peirianneg mwyaf oedd angen i wneud wrth adeiladu i lein Cwm Rheidol oedd yn ddiddorol iawn, llai na canllath allan o'r stesiwn. A be oedd e, oedd lle oedd lein Cwm Rheidol yn mynd i groesi o dan y brif lein, neu be oedd y brif lein, i Gyfyrddin, lein y Manchester Milford. Draw fyna o dan y fflatiau, mae'r iorwg yna yn gorchuddio'r hen abutments o bont yr afon, lle oedd lein Cyfyrddin yn dod mewn ar draws Afon Rheidol, a wedyn oedd angen croesi ar draws y lein newydd yma i Bontrefynach. Felly ar ôl i'r tren ola o Gyfyrddin dod mewn ar nos Sadwrn yn mis Mawrth neu Ebrill 1911, cafodd sleisen o'r lein yma i gymryd allan, Cledrau, lein Cwm Rheidol i osod o dano fe, a bont newydd i osod dros y top, i gyd mewn pryd ar gyfer y tren gyntaf i Gyfyrddin bore dydd Llun. A hyn oedd y darn mwyaf costus o adeiladu'r lein gyfan yma i Bontrefynach. A mae'r lein yn troi off i'r chwith. Holl bwrpas y tro 180 gradd yma oedd gan y lein yn wreiddiol yn gadael y dre, oedd oherwydd erbyn 1911-1912 pan oedd hyn yn cael ei adeiladu, oedd Aberystwyth fel tre yn ehangu yn gyflym tua Dwyrain i ffwrdd o'r môr. Felly yr unig ffordd o gael y lein yma mewn mor agos ag oedd yn bosib i ganol y dre am stesiwn canolog oedd i ddilyn Afon Rheidol fel un, nadreddu i ffordd rownd a gorffen ar draws y ffordd o'r Smithfield, sef lle marchnad y dre ar y pryd. Mwy neu lai lle mae'r polyn golau yma nawr, oedd y fixed distance signal ar gyfer trenau oedd yn dod lawr mewn i Aberystwyth i rybuddio nhw bod nhw'n agosau at y stesiwn. Oedd hyn dal yn sefyll tan y 50au o leia, os nad reit lan at y cyfnod pan cafodd hyn i godi. Off ar y dde, ar draws yr afon, oedd y Rheilffordd gafodd byth ei adeiladu. Mae'n anodd dychmygu nawr, ond ar draws yr afon yn fan hyn, bysa pont bren eitha sylweddol wedi cario lein cangen o'r brif lein i Bontrefynach, a draws fan hyn, a lan llethyr serth iawn i dwnnel hir o dan y mynydd, o dan Penparcau, a lein cangen i Aberaeron oedd hwn. Oedd y cynlluniau dal yn fyw i'w adeiladu am 16 milltir lawr o Aberystwyth i Aberaeron, reit lan am flynyddoedd wedi agor y brif lein i Bontrefynach, ond yn y pen draw, doedd dim digon o arian ac oedd angen rhoi lan ar y syniad. Ond fideo am ddwrnod arall yw hwnna. Mwy neu lai yn fan hyn o set-up points lle oedd seidyn eitha tyn yn troi off i'r dde, a hwn oedd un o'r ddwy seidyn trafnidiaeth ar gyfer trosglwyddo deunydd o brif lein i'r lein fach neu o'r lein fach i'r brif lein. Oedd un ar gyfer lein y Cambrian, sef y brif lein presennol sy'n mynd i'r Amwythig, ac oedd un arall wedyn ar gyfer y lein i Gyfyrddin, y Manchester Milford. A dyma'r pwynt ar gyfer yr un Manchester Milford. Felly oedd y seidyn yn troi off i ddod lan ochr yn ochr a seidyn lein Cyfyrddin. Ond cafodd hwn i ddefnyddio o 1912 lan at 1910 oherwydd y flwyddyn hynny cymerodd bwrdd o gyfarwyddwyr o'r lein y Cambrian drosto ar lein Cwm Rheidol.
A'r peth gyntaf nath nhw i gael y monopoli i gyd ar eu seidyn nhw, oedd i rwygo hwn lan dros nos, ac oedd dim byd ar ôl erbyn y bore wedyn. A dyna ni. Lle mae'r ffens haearn yna yn redeg draw fyna, dyna cwrs presennol lein Cwm Rheidol yn gadael Aberystwyth. Pe bawn ni yma ar amser iawn, dyn ni ddim. Byswn ni'n gallu gweld y tren yn dod mewn neu mynd allan ar hyd fyna. A mae'r llwybr yma yn dal i fod bang on lle oedd y lein gwreiddiol yn mynd. Felly, a draws beth yw nawr un o'r priffyrdd allan o Aberystwyth, doedd ddim ffordd yma pryd ni. A draws y cae ac yn ymuno â'r cwrs presennol ar bwys Plas Crug, lle oedd yr ail seidyn trosglwyddo. Cafodd hyn i gyd i godi dros y Pasg yn 1968, pan gafodd popeth i symud mewn i'r hen shed brif lein a cafodd y stesiwn newydd i agor o fewn y brif stesiwn. Felly cafodd popeth yn mynd i godi i Cledrau a popeth a cafodd y tir i werthu. Anodd dychmygu, ond yw e? Ceau agored bys hyn i gyd, ac oedd y lein yn croesi mwy neu lai lle mae'r arosfan bysiau yna draw fyna, tu ôl i'r meithrinfa, a wedyn yn ymuno ar ongl gyda'r lein presennol. Felly, dyna pob peth sydd i weld o'r lein gwreiddiol. Felly diolch am wylio, welwn ni chi yn yr un nesaf, a newch yn siŵr i roi like a subscribe i'r fideo. Diolch yn fawr.